Bon, meneer sa aña pasá komo plataforma pa mi bida parlamentario mi a kuminsá ku un akshon den Banda Riba na seis òf ta shete sentro di bario, ke men di Fuik, Kulaspek, Montaña, Santa Rosa, Rooi Santu, Bonam, Biabou. I nan nos a prueba di rekonektá koriente ku awanan ku tabata kòtá huntu ku SOE i Aeroalerta. E proyekto tabata un proyekto éksito, a kere bai pa bou di brug kuné tambe. Pero door di circunstancianan nos no por a sigui cune. E cantidad cu nan ta bisa cu ta 2900 y pico, e ta ta mas tanto, casi 5000. Ke nos a purba di recolecta basta di nan cu ta ta di problema. Hasta esnan cu a bini di parti pabou tambe. Mi ta corda un par di meneer, sigur un par di hende cu ta tin problema cu nir, cu no ta tin coriente ni awa. Tambe nos a yuda den e proyecto anke nan ta cay den banda riba. Awor aki mi ta bezig akinan na Staten huntu ku minister di SOE, señora Larmonie, pa wak tok kon nos por hasi kualke parti sosial den kasnan vooral ku ta traha ilegal den kurá di mama òf tata ku no tin awa pa nan haña awa ta un kos hopi esensial so no ta pa nan motibu no tin awa so nan a ta nan a hasi petishon pa tereno nan no haña nan a hasi petishon pa kas na FKP nan no haña anto outomatikamente bo mama òf bo wela ta bisa bo ta pidi kos den kore kas ei pa bo por tin un dak pa bo famia. Ta nos un grupo grandi nan ku no tin awa koriente. Si ta nos ta bezig ku nan via di minister pa nan haña parti e trato sosial. E kasnan ku un òf otro manera e ònderstant trèk nan i penshonadonan ku ta kobra penshon di SVB so. Tambe nos ta bezig ku e grupo ei. Mi ta risibiendo hopi na staten wak mi ta habri nan via di Agroalert i SOE. Den ta regla ku nan, nan ta paga. Pero tin nan ku tin gastu astronómiko ku bo por yega no arreglo di pago pasobra esei ònderstant di penshon bes no ta yega. Anto e grupo grandi ei nos ta bay wak via di minister di economia cu ta meneer Senchi cu ta cu ta cu Aguilera ta cay boy dje kico por yega pa por kwijtscheld e e parti e anke ta sinku aña bay atras pa wak tok cu por yega un arreglo ke nan si cu nan por haña awa y coriente pega bek.